Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nditero kuti pamene tonse tikudziwa bwino kuti boma la Nyowani linasankhidwa ku dziko la Malawi, masankhidwe ake sindikunena amene inu ndine tidakavota, koma ndikunena amene adachitika pa 5 September, ovota kapena kusankha, koma kusankhira ku dziko la ku Midima. Kuchokera tsiku la pa 5 limene kunasankhidwa boma limene lidazasankhidwadi pa mwezi omwewo wa September chama 1617, Malawi tidapita kokavota. Kumbali ya masankhidwe aku Midima zimatanthauza kuti akalonga oyang'anira ufumu wa dziko lapansi amayamba kugwira nawo ntchito m'bomali, kuonetsera mphamvu zawo, kuperekamo zabwino zawo, kuperekamo phindu la anthu okhala mchipanicho muulamulirowo, komanso izozo ziwanda kupezapo phindu ku boma limenelolo. Ndikonze chichewa kapena kuti ndilankhule chichewa kuti chichewachi chimveke, chifukwa chichewa ndichovuta kumva. Ndikutanthauza kuti pamene boma linasankhidwa pa 5 September linasankhidwa ku LCD, amasankhawo ndi akalonga oyimira ufumu wa ku Mdima. Monga mukudziwa kuti maboma a dziko lapansi amayendetsedwanso ndi Lucifera amene amatenga mbali yace. Ife timaona zina, koma kuseri kumakhalanso mayendetsedwe ake au Luciferian. Ndiye process ya kuyendetsa kwa maboma akuseri ku Mdima akhala akukonzekeretsa ndondomeko za mmene angayendetsere bomali. Pamene ndimati ndibwereze chichewa, ndimafuna kuti ndinene motsindika kuti pamene boma likusankhidwa ku Mdima kuti ichi nchipani chimene chilamule, kumene koko kumakhala akalonga, boma limayenera kuyendetsedwa. Ndiye iwowa amatha kuperekamo ndondomeko zawo m'bomamu modziwisa eni ake amene akuyendetsa boma, kapena kungwazizimutsa ndi mfundo za ulamuliro wamphamvu wankhanza koma wa Satana, zimene dzanja lake la Satanalo limatha kukachita nawo pa ulamulirowo. Monga tonse tikudziwa kuti mkulu wa dziko lino lapansi ndi Lucifera, amene yemwe uja adamutenga Yesu ngati mumakhulupirira malemba, kupita naye pa phiri nkukamuwuza kuti uzigwetse pansi ndi kupasa chilichonse chimene ukuona, kusonyeza kuti iyeyo lili m'manja mwace. Choncho ameneyu mwamphamvu, molamula, mokakamiza amachita nawo boma latsopano lija likasankhidwa. Ndiye tsopano ndimati nditsimikizire dziko kuti kuchokera tsiku limene lija boma lakhala likuyenda. Mayendedwe amene boma lakhala likuyenda kuchokera tsiku limene lija ndikunena mayendetsedwe a boma la ndondomeko ya kumizimu yachabe, monga mwamphamvu za maulamuliro aku Midima achoyipa cha dziko ili. Choncho mwandondomeko zimene zakhala zikuyalidwa m'boma limeneli la uzimu la mayendetsedwe a boma limene inu ndine tidalisankha, koma litasankhidwa kale kuseri, mapreparation amene boma liyendere lathupi limene layamba kudziwika kuchokera pamene tinasankha pa 16
tikumva kuti bwana wathu amene ati akhale pa mpando Profesa Mutharika iwowa akusonkhanitsa nawonso nduna zawo, akuyala structure ya maboma ya nduna zawo amene ati agwire nawo ntchito, akuluakulu a m'mipando, kusintha kwa maudindo aku polisi ku ame, achita sheki chilichonse chigwedezeka, asiyankha monga mmene iwowo akufunira, kukhala kubwereza ena mwa anthu amene anali nawo limodzi sadasunthe mboma kwalipira kuti sanachoke mchipani, kwabwezera m'mipando yoyenerera. Tiyaonanso amene tidawaona mu ulamuliro woyamba akulamula nawonso, mmene akonzere akudziwa ndondomeko zake. Koma tsopano chakumdima kwakusankha kuseri kwa pa 5 September kukuchitika mapulani amene nawonso ati ayikire mphamvu zawo mu boma limene lili. Ndiye ine ndili mbali imeneyi kuonetsera dziko za mmene ulamuliro wa zaka 5 zoyambirira uti uyendere, ayala kale ma structure awo ndi mapulani awo mmene achitire. Chenjezo loyamba ndilakuti alendo ochokera ku mabungwe olekanalekana koma amene amathandizidwa ndi mabungwe pafupifupi 5 opsa kwambiri ku dziko lapansi, ajanso amene anatenga nawo mbali pa masankho apa 5 aku LCD, nthumwi zawo zanayamba kubwera mdziko la Malawi madeti apa 17 kubwera madeti amene tikufika lero lowa mpaka pamene pa 4 pakwane limene ndi siku la Sabata, siku la loweruka, pamene president asankhidwe kuthupi kapena kuvomerezeka kumaso kwa anthu. Kuseliku kwakhala kukukonzedwa ndondomeko zolekanalekana. Ndiye pulani yoyamba ndi kuthandizira kuyikamo chuma mu boma limeneli. Akalonga aufumu wa DPP akonza ndondomeko zoyikamo chuma mu boma limeneli, chuma chimene chidzere m'mabungwe komanso chimene chidzere ku zithandizo chabe za individual za anthu paokha ngati anthu mabiliyoneya amene ati abwere kudzachita connect ndi boma pama business olekanalekana othandizira dziko limeneli, pamagawo amene anaoneka olephereka kubwere ngati thandizo lozalumikizisa ndi dziko. Choyambirira pofuna kuti boma limeneli likhale ndi kanthu koyenerera m'manja mwa anthunso, posintha ndondomeko zathu. Tinali ndi vuto la chuma ku dziko lapansi linolo la Malawi lichatima litcha kuti la Forex. Alikonza kundimaku mwa kusinthanisa ndi mpweya umene ukutchedwa kuti oxygen. Kutumphuka kapena kwatumphuka kuti dziko la Malawi lili ndi mpweya wabwino, oxygen wabwino, amene mabungwe ogula mipweya akhoza kudzagula mpweyawu nkumapereka ndalama zambiri ku dziko la Malawi. Ndiye choyambirira kanema waku LCD amaonetsa manazale ambewu za mitengo, ambande za mitengo zimene zimaoneka ku Kazakhstan, ndi dziko limenelo Kazakhstan. Ayikako mbewu za mbande za mitengo zimene ziti zibwere mdziko muno kuzapereka m'midzi. Mbande zina zichokera mdziko la Norway, seed ibweranso kuchokera ku mayiko angapo amene ndaphonya powaona kuti sindinatchule wonse
koma analipo pafupi maiko atatu amene anali pa ndandanda wa project yoyambirira ya mmene angalisinthire dziko la Malawi ku gawo la forex, kuti forex abwera koma akhala osinthana ndi mpweya. Tsopano mu mpweya kapena kuti mu oxygen amene akumfunayo aphatikizirapo mitengo yawo, adzigula oxygen ochokera ku mpweya wa Malawi, ku nkhalango za Malawi, ku mitengo yathu ya Malawi. Koma kuti akhale effective mpweyawo ufunikanso kuti ukule limodzi, udzituluka limodzi ndi mitengo imene iti zachite kudzalidwa. Ndiye project imene iyende tikangoyamba mboma limeneli kumamidzi uchigwa kuzomba kumusi kwathu wa kuntumanji. Tachenjerani anyamata kwa Masaula, tachenjerani kuzikira kuntiya, takwezani maso anu muone mpaka kumatiya, kuzungulira mitunda ya kwa Mumbo muyende mpaka mukafika Nyezerera, mudzipita kumusi Phalombe. Tilandira project imeneyi iserereka iyenda ndi mpango umene unambazo mpaka tikafika kumusi kwa dziko la Malawi, mpaka na akayika pansi kapena pa gate kapena muyadi ya Fatima kuchipatala uko, ayika Nazare mchigwa chimenecho kutsikira uko zambande za mitengo zimene ndi project yayikulu. Anthu alembedwa ntchito malinga ndi mapulani amene akuonetsa ajali sankha boma. Izi ndikunenazi si pulani ya boma la DPP a president amene mwasankhayi, koma zimene aja anawasankhawa awakonzera. Ndiziyesesa kuti ndizipereka ripoti limeneli molongosoka, kuchita chidwi kuti madata ndizikhala nawo ambuya anga ndidalitsa, kusuzumira kwambiri ku LCD kuti ndizikufotokozerani pa zaka 5 izi mmene chithandizo chidzibwerera, koma chochokera kwa akalonga akumidima, kuti anthu okhala ndi thupi la nyama ngati inu ndine tipezemo phindu potikola kukhala othandizidwa, olandira chithandizo kuchoka kwa Satana chimene chionekere ngati chithandizo cha nzeru kuboma limene talisankha kuti likhalepo. Project yoyamba ndi kuti forex apezeka ngati si chaka chino ndi chaka chamawa, koma mu ulamuliro wa zaka 5 forex abowoka pena pake, chifukwa kuli mabiliyoni amene ineyo ndaona kukanema wa ku LCD amene ndi ndalama zambiri zakunja zimene ziti zibwere mdziko lino kudzagula mpweya, kugula oxygen amene tili nayeyo. Oxygen ndi mpweya umene anthu timapuma kwambiri. Chinthu chodabwitsa kwambiri nchakuti kuli mpweya wa pulente ochita kutapa, wina nkutaya, wina nkuulephera, umene mungakaupeze ku Amazon forest, koma sanachite target kumene kumapezeka zinthu zomochipa mophweka ku Amazon forest. Iwo asankha kuti likhale dziko la Malawi. Chithandizochi chidzichokera mosogozedwa ndi maiko achisilamu aku Aluya. Anyamatawo ndi amene agwira dzanja la project imeneyo kumidimaku anayiwina. Ndiye choyambirira alendo amenewa anabwera kale kuchoka pa 17 awiri atatu kuzayamba kupanga survey, kotero kuti akuyenda pena paliponse kuti anthu ayambe kugulitsa mpweya, dziko lidzigulitsa mpweya uja umatchedwa kuti oxygen.
Ndi chani ndizomveseseka pang'ono ndi anzathu ophunzira amene amadziwa bwino zimenezi kuti zimayenda bwanji, atha kukufotokozerani bwinobwino za ndondomeko imeneyi, mmene imayendera, mmene mpweya umasungidwira ndi mmene amakololera mpweya umenewu. Koma chochititsa mantha kwambiri ndi chakuti zipangizo zimene zidzithandizira 1 kukulitsa mitengo imene apakize mdziko la Malawi kuti ithandizire kuonjezera maperesenteji a oxygen wathu yomwe ikuchoka kunja ku Kazakhstan ndi mayiko ena. Ma chemicals amene adzipangitsa kuti mitengo imene ikule bwino komanso kuti ikachite boost mpweya umene tidzigulitsawo adzikololawo, ali ndi ma side effect opita kwa anthu, kotero kuti chiwerengero cha kulephera kuchira ngakhale muli pa mankhwala ndi chiopsezo choyambirira. Ndikhulupirira mukuyamba kundimvanso pano chichewa. Chiopsezo choyambirira nchakuti ma chemicals amenewo amapanga dilute mankhwala amene mumamwa mukatenga kuchipatala kuti akuthandizeni. Number 2, amapanganso decrease mpweya wotentha umene umapezeka mu fertilizer amene mumathira m'munda. Ndekuti chiwerengero chakukolola chakudya chimene anthu mwalima mutathira fertilizer chitsikirapo pansi, chifukwa ma chemicals amene aja amene timapeza ku fertilizer, ma nutrients ochokera ku fertilizer kupita kuchimanga. Musayiwale kuti pamabwera mphepo imene imapita kukagunda ngayaye kuti zitulutse utomoni obereketsa bwino chimanga kuchoka ku ngayaye. Munaphunzira mumachidziwa chichewa chimene mumatchula mukamanena za process imene imachitika pa mtengo wa chimanga kuti chimanga chikhalepo. Ndekuti mphepo zimene zizithandizira ma chemicals amene azithandizira kuti mitengo imene ikubweretsa oxygen koma yachita kudzalidwa kuti ichite boost mankhwala ake wa mitengo yobwerayo. Pamenepo pofuna mundimvese, mitengo yobwerayo, mbandezo, njerezo zikadzalidwa, mpweya wake ukamayenda udzikalimbana ndi nthaka yathu ya Malawi. Kotero kuti kakololedwe kadzayenera kutsika ngakhale fertilizer atapezeka, ngakhale fertilizer atachipa mtengo. Ndi ma side effect a project imene iyi ndi amenewo. Ndi chani chikuchitika pamenepo? Ndekuti mukubwera ku Umupe season 6 pamene tidzapeze kuzunzika kwa ana a Yobo, kulandidwa chakudya kwa ana a Yobo, koma pogwiritsa ntchito the new technology ya kutenga mpweya ku dziko lanu kukagulitsa ku mayiko ena, oxygen kukagulitsa ku mayiko ena. Ndiye ka project kameneko sikakhala m'manja mwa boma koma alipatsa boma. Kaine ndikumveka chichewachi kapena ndinene kuti aini aka project si boma koma adziyendetsa nda boma. Taona asaina mabuku awo, ma contract awo asaina, ayamba kubwera ngati project, galimoto zawo zibwera, tindege tawo tibwera, madroni awo abwera, tonse tiziziona kuti zikuchitika izo, koma pansi underground pazichitika zimenezi. Pamene amakambiranapo mutu wake amawitcha kuti ground zero. Kazumveka zimenezi amapatcha kuti ground zero. Kotero kuti ine ntati ndituluse audio title yake ya nkhani imene ndidzitcha kuti ground zero. Zikuchokera pa ground zero.
ngakhale pamene amakumanapo mutu wa pamalopo anayika kuti ground zero. Ine palibe ndamvapo koma ngonena kuti ground zero. Anyamata sukulu mufufuza kuti akati ground zero ndi chani, ndi zabwino ndi zoyipa nzotani, koma amayimba pamutu wakuti ground zero. Nkhani zake ndizosautsa kwambiri. Now project imeneyi yotenga mpweya monga ndanena kuti ichotsa chonde ku dziko la Malawi, sikuchotsa chonde kokha komanso kuchotsa ululu kapena kuti mphamvu zimene zimakhala m'mankhwala munthu akamwa. Adzitenga mpweya kukagulitsa koma atisiranso mpweya. Ineyo mundimve ndikufotokozane ndi bulutu mbatama ya standard free. Adzitenga mpweya koma azisiyanso mpweya. Adzitenga oxygen asiyanso oxygen. Tsopano tamverani. The red oxygen kuchokera pa ground zero amene adzituluka kumbande za mitengo zimene ziperekedwe kwa anthu amene adzichita boost. Kuchokera pa ground zero pakuoneka kuti padzituluka red oxygen. Ndeni mati mumvetsere zimene ndaona, ndalonjezanso kuti ndidzipereka ripoti la mapulani akalonga amene analisankha bomali chimene adzichita pump in kuonjezera ku mapulani a boma lathu limene tikuliyikira president wake pa folopa imene ndi mawa la Sabata. Tamveserani ndi chidwi. Adzipereka oxygen kapena ndinene kuti adzitenga oxygen azisiyanso oxygen. Ndekuti kuchokera mu oxygen amene azimusiya, amene oxygen ameneyo adzituluka ku mitengo ya mbande zimene zichoke ku Kazakhstan ndi kwina mwachinsinsi. Kaya awina yena project yokuchoka ku Kazakhstan, kaya nyamata uchita breed apanga upeza ma varieties apanga nyamata sukulu zawo Malawi muno, chifukwa ndi anthu akatakwi ku dziko lapansi lino amene amadziwa kusakaniza ndi kupanga variety ya mtundu wina wake. Akatakwi tili nawo, ena ali mwa biwi mundazi nzathu nyamata sukulu zoopsa kwambiri amene anachita breed mbande zolekanalekana. Mumadziwa ino kuti Fodya wa Bale, mbande ya Fodya wa Bale inapangidwa ndi Malawi, alipo ali kwa biwi. Tikanatha kumutchula dzina pano koma mwina sangakonde kutero, koma tili nawo ali konkuno anyamata amene anapanga mbande zolekanalekana zimene timachita mitengo ina timadyayi ya maolanje kapena zipaso, amene anapanga ma variety olekanalekana achimanga MH16 chakuti mpaka na kudzafika pa njovu tikuchita nayo lero. Ndi anthu nda Malawi ndi amene amapita kukasakaniza kuti achite variety ya mbewu ya mtundu wina wake kuti tikayigwiritsa ntchito. That gulu ndi limene aliphatikizemo kuti likhoza kupanga ma variety ena amitengo imene idzidzalidwa. Ndekuti kumene kukukhala kunsonga koma kochokera ndi kumene ndikukupasani ku Kazakhstan. Now what is the danger? The danger ndi yakuti kuzichoka red oxygen. Akuntero ini yakeyo, I don't know what kind of that oxygen is, koma akunena kuti kuchokera pa ground zero patuluka red oxygen amene akhale kumbandezo. That oxygen ndi amene ndikunena kuti adzikugula ni mpweya koma azikusiyiranso ni mpweya. Mpweya umene uzitsalawo ku dziko la Malawi, mpweya umenewo ndi umene udziyenda kuti munthu akapuma olamwe panadoyo asagwire ntchito bwino mthupi lache, ndi mpweyawo. So you can mungathe kundimvesesa chimene ndikuyesa kupanga explain. Imeneyi ndi agenda, mapulani
amene ati alowe pozathandizira kayendetsedwe ka boma limene tasankhali kuchokera pa boma limene analisankha anthu akumidima. Ine ndizimveka bwino chilankhula inechi mchichewa, ndikanakonda Malawi mukanamamva nawo chichewachi chikuchokera kwa Bulutu Mbatama ya Standard 3. Poyenda anthu amenewa abwera ndi makemiko odzapanga kuti mbande za mitengo zimene atigawire kuti tidzale mitengo imene idzithandiza kutulusa oxygen, izisiya oxygen ochokera ku red oxygen akutero eni yakewo. I don't know ampatsa bwanji, kodi is a scientific name alipo kumeneko, kaya it's a demonic name, kaya it's a jango chita mention whatever. Koma iwowa ananena kuti kuchokera pa ground zero pamene amakambira napo ground yawo yakuicha kuti ground zero ndi amanena kuti kudzituluka red oxygen. Red oxygen amene apangitsa kuti anthu olo amwe mankhwala akanike ngati gawo lachiwiri. Gawo loyamba limene tilandire ngati chipongwe kuchokera ku thandizo lotigula mpweya kuti tikhale ndi foreign currency, kuti mavuto a ndalama pa nsika yachikunja athe, adzipangitsa kuti mbewu zimene tikulima ndi mafetereza amene tidzithira mkati mwa zaka zimenezi adzipezeka kuti malo mokolola 100% tidzikolola 45 to 50% kulingana ndi mmene inuyo mukadakololera lerolo mutathira fetereza popanda makemiko amenewo kutulusa oxygen, red oxygen. Mankhwala amene ine ndimamwa ndikupeza thandizo pa mankhwalawa. Mankhwalawa sazigwira ntchito yoyenerera ineyo ndikapuma mpweya umenewo, kotero kuti matenda ngati asima akwera mphamvu zache pafupifupi ndi 76% kulingana ndi ripoti limene limatuluka. TB abukanso kawiri ngati muliri. Zithandiziranso kuti mphamvu zimene zinali mu ma ARV amene timalandira pano pawa zitsika ndi 36%, kotero kuti kaumoyo kadzikhala kovutirapo. Number 4, nthenda za maso kwa ana a sukulu kuchokera mu mpweya wa red oxygen udzikhala wovuta kwambiri, kotero kuti ana ambiri amasukulu ma secondary school adzivutika ndi nthenda za maso. Tsopano magalasi ikhalanso business ya mphamvu kwambiri kuvana chifukwa kudwala kwa maso kuti akawerenge kuvutikira kudzikhalapo kwambiri chifukwa cha red oxygen. Pamene chuma dola idzitsika mtengo pa nsika wa Malawi, foreign currency idzivumba ku Malawi, pa nthawi yomweyo tidzikhala kuti tikulandira zotsatira za ndondomeko imeneyi. Ndingafikire muyezo okufotokozerani kuti chinthu chachinayi chachitatu chimene chikhale chotsatira chakauniuni amene amaunikidwa pa project yoyambirira ya ndalama imene ifeyo tilitame boma kuti latsitsadi dola pa mtengo wabwino. Ichokera kumpweya, koma ma side effect a red oxygen amene ati abwere ndi mbandezi. Chinthu cha nambala 4 chimene chiti chivutitse kwambiri ndi azimayi oyembekezera amene amafuna mpweya wokwanira wabwino kuti adzipuma bwino pa 9 months kuti adzabereke chipatso chabwino chochokera mukapumidwe ka environment yoyenerera. Tsopano adzikhala kuti akupuma red oxygen kutulutsa ndi kulowesa, ndi kuti ma side effect a chimenechi
adzikhuza azimayi apakati. Pamenepa anapereka mamisikale ndi anayika 6%, imene ndi yambiri kwa basi. Pamenepa amatanthauza kuti pa anthu 10 otenga mimba, ndikuti mimba 4 ndi zimene tizikhala nazo, koma mimba 6 zizipita padera. Ana Mulungu, tili m'dziko lovuta kumveseseka, tikukhala dziko lovuta kuunika kwake, ndipo zimene inu ndi ine timaganiza si zimene zimakhalapo kuseri kwa dziko lapansi. Ndili pano kupereka malipoti amenewa, koma modzikweza, modziphesa, modzimangitsa, modzigwetsera nzenje ndekha, pa undekhandekha, pa mtunda wa chibalaliko cha dziko lapansi. Ndidalire Mulungu kumwamba kuti akhale thandizo langa, pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima amene mumagwada pansi ndikundipempherera brother Twaibu. Mutakwirira zolakwa zanga, ndikukwirira zolephera zanga, ndikutukula zokhazo zimene mukupeza phindu pamaso pa Mulungu. Ndikunena kuti zikomo Mulungu, mtetezeni m'baleyi, mulanditseni m'baleyi, mapemphero akugwira ntchito yake. Ndiyamike pamaso pa inu abale ndi alongo amene mumalola kuti tizimva izi. Ndakhala ndikubwereza kuti malipoti amenewa amandibweretsera udani, malipoti amenewa amandipangisa kukhala kutali ndi ufa, malipoti amenewa amandipangisa kukhala kutali ndi mtendere umene anthu mungauganizire kuti ndingaupeze. Kotero kumwamba ndi kumene kumakhala mboni ya zimene ndikufotokozazi. Chimenechi ndi chinthu choyamba chabe chimene ndingachifotokoze. Chachiwiri, audio yanga imeneyi ndi phindu limene abweretsa limodzi mwa mabungwe amene abwera ku dziko limeneli la Malawi. Awawa akuchokera pa Inner Circle, ndi anyamata amene wapa Inner Circle muli timu ya anthu 12, koma ambiri ndi azimayi, chifukwa abambo ndi 4 okha, koma 8 ndi azimayi. Tsopano amenewa ndi mfiti zija zimakonda kupanga business za magazi ku dziko lapansi. Business za magazi zomamveka mbiri kuphedwa, kumveka mbiri ngozi, kumveka mbiri kwa miliri yosadziwika bwino, kufa kwa pamudzi kwa anthu ambiri nthawi imodzi, kufera mgalimoto anthu ambiri nthawi imodzi. Tsopano kuchitika chifukwa timu ya anthu 12 mosogozedwa ndi azimayi 8 yachita launch counter attack, satanic attack m'misewu ya dziko la Malawi. Muboma la tsopanoli, ana Mulungu, ndikukupemphani kuti mugwade pansi mosogozedwa ndi azitumiki ambiri amene akulankhulapo ma social media, amene akulalikiraso uthenga wabwino ma social media. Tione mbali ya chiwembu chimene Satana wakonzera kuboma limene tingalitche kuti labwinolo, kwatsogolera amene tinganene kuti ndi abwino tayikawo, koma kuseri kwakeku kuli chimene chidziyenda, chomwe ndi chiopsezo chachikulu kwambiri mu gawo lachiwiriri, ndiko kutsika ndi kuserereka kwa mwazi wa munthu ku dziko lapansi. Ichi chiyambike tikangodusa pa folo kupita kutsogolo, tiyamba kuona ngozi m'misewu, koma zachisawawa sakhala kuti ndipita akupangisa ngozizi, koma anyamata awa amene amabisalira pomupasa munthu zabwino, kumpasa mpando kuti andiyere. Chifukwa chimene chimachitika, akamasankha ku midima kuja amagwirisa ntchito ndondomeko ya nzolowere ndi kudyere mwana. Akupasani zabwino
koma kuseli kwakeku akufuna kuti akuonongeni. Chomvetsa chisoni kwambiri nchakuti ambiri mwa mamembala amene amakhala mu gulu limeneli la anyamata 12 ndi kunenawa koma 8 amakhala asungwana, anayi mwa iwowa ndi mamembala ku masystem aku World Bank amene amakhala nawo mu ulamuliro ovomera kapena kukana kunkhani za International Monetary Fund. Now, madonation, kuvomera, kubwererana, kukonza sokwa ubale umene unatha pakati pa boma ndi olamulira kapena kuti mabanki kapena kuti oyang'anira za finance aku dziko lapansi, azachuma cha dziko lapansi, mabungwe IDB, IMF, World Bank, nditi mabungwe tina nkatikatimu timene Irish tikwadziwa bwino, Irish International. Gulu limeneli kufika mpaka na USAID amene amachita kwambiri ndi zithandizo koma zazikulu zikulu zimene zimalipanga dziko kuyenda pa mtambasale. Kuseli kwawo kumidimaku kuja amalimbikira zosankha boma limeneli ndiye lisankhidwadi, adzifunako phindu ndiye chiopsezo chake cha phindu limene azitipatsa iwowa. Kwambiri amachita limodzi ndi magazi. Ndimati kuchokera pamenepa tsopano ndichenjeze kuti amayi ndi abambo amene timakonda kuyendayenda magalimoto ndi ulemerero tidapezawo, kutumiza ana athu kuzizangala kumasewero olekanalekana, kuphatikiza kupita ku nyanja, azimayi, asungwana. Chonde ana Mulungu tiye tionetsetse kuti tikuyenda ulendo koma mosamala kwambiri. Anyamata amene anabwera 12 kogona kwawo amagona ku Lakeshore muyambire pa Liwonde mutsike mpaka mukafike ku Monkey Bay. Ngati mutakhala nane limodzi mundivomera kuti msewu umenewu pa masiku ochepawa kuchokera pamene bwana wathu wasankhidwa ndi kudza kwa makosana amenewu, msewu umenewu wachitika ngozi kwambiri chifukwa zimaonetsedwa LCD. Ngozitu za dziko la Malawi zachitika, anzathu amene muli msewu wa Mangochi kuchoka pa Liwonde kukafika pa Monkey Bay. Ndithirireni umboni kapena munditsutse za ngozi zimene zachitika kwambiri mowirikiza msewu umenewu. Ngati ali kwa amene kwamina tepatepa oyang'anira nawo za upolisi, mneneri wa polisi ku Eastern Region atakhala ndi mwayi wochita komenti, muchite chemwali. Mwaziona bwanji ngozi mmene zachitira msewu umenewu? Magona komwe kwa anyamata amenewa tinawo ndi alendo. Izizi ndikhale ndikunena ndipo ndidziperekanso lipotili modzikweza chonchi komanso modzipereka kuti ana Mulungu tidziyima bwanji pamene tikukhala m'dziko la democracy, tidziyima motani pamene tikuyang'ana ubwino wa ulamuliro umene tausankha kapena kuyipa kwa ulamuliro umene tausankha. Kodi saidi ya anthu opemphera tidziyenda bwanji levulo yathu? Ndekuti tikuyenera kumakhala ndi zidziwitso zimenezi kuti pamene tikupita kulalikira uthenga wabwino m'midzi wa ngelo atatu tiziwauza kuti opa ndi Mulungu, mchitireni ulemu Mulungu pakuti yafika nthawi yache yachiweruzo chake. Now, kodi akati tidziopa Mulungu tidzimuopa motani? Tidzikhala kuti pa nthawi yomweyi tikuchenjeza anthu athu, nzika zathu ku chipongwe cha maataki ochokera kwa Satana amene adzitumphuka mu boma talisankha la Bululi. Msayiwale kuti ndidanena kuti iwowa anasankha logo ya chimangafolo, 3 finger of death. Ndiye ndimanena kuti chimangafolo -1.
ndi chiwembu cha -1 abisalira kwambiri kuchitira chipongwe nzika za mdzikolo, koma mwina in absence ya mtsogoleri kapena kaya mbali inayi. Chipongwe chachikulu kwambiri chimene chidzichitikachi chichitikira nzika zokhala pa mtendere. Zimenezi zizitheka motani? Zotheka kuti aini ake amene akulamulira boma modziwa tonse kwaona kuti ndi awa tidzika apasa ndodo mawawa, akhoza kukhala kuti akudziwa kapena osadziwa. Mawu amenewa ndimanena mobwereza kuti akudziwa kapena sakudziwa, nzotheka. Tsono tichenjeze nzika zathu, ana athu, tipewe kuyenda maulendo awamba. Chaka chimenechi ndichenjeze ma principal am'masukulu, ma director am'masukulu a private makamaka, chifukwa ndi amene amakonda kupanga organize matripi ana asukulu. Tiyeni tichite mwa nzeru ndi mosamalira kwambiri. Kwabwera system yovota m'masukulu kuti matripi ana asukulu azipita ana asukulu pamodzi ndi makolo awo. Ndi msampha waukulu kwambiri wachipere chimene chakonzedwa ku dziko lapansi kuti ngozizo zidzidya ana komanso makolo amene azikhala involved m'matripi amenewa. Ine ndikutukulireni maso ndikulankhula nanu amene mukuyang'anira sukulu ku dziko lonse lapansi. Timu ya Anyamata 12 imene yabisalira kuseri zithandizo zimene inuyo mwina sizikukukhuzani, ndondomeko zimene inuyo simungamvetse. Palibenso munthu amene angamve kuti zimene zizi ndi zacha ini ache amabungu oyang'anira ndalama ku dziko lapansi, the International Monetary Fund, simungadziwe, amene amakhala ndi saini ya njoka pa ndalama zathu, pa manoti athu a ndalama. These guys, they are so dangerous, deeper dangerous guys. They are alive, ndipo alipo afika pa Malawi. Now, mukamayenda maulendo anu, pempherani kuti mulandire chitetezo cha mwazi wa Yesu Khristu, azitumiki, azibusa, you are targeted, kuphedwa mwa njira ya ngozi kapena kumwetsedwa ndi kudyetsedwa, zinthu zimene zibutse matenda akufa nawo ku dziko lapansi. Inu amene muli atumiki a Mulungu, chimenechi ndi chiwembu chimene chakonzedwa ku midima kuti chiziyenda kuseri kwa boma labwino limene mwalisankha a Malawi. Pansipa padziyenda chiwembu chakachetechete. Chimenechi chikunditukulira kumaso ndi kuganizo lakuti timu yabwino yokungana bwino ya anthu opemphera ikuyenera kukhazikitsidwa pa dziko limeneli, kuti imeneyi idzitenga nawo mbali m'mapemphero mwezi ukamayamba, kutsutsa, kugonjetsa ndi kuphwasula mapulani amenewa, chifukwa ngakhale pali mapulani onsewa si akulu, si wopambana mapulaniwa ndi Mulungu wakumwamba. Mulungu ndi amene ali koposa zonse, ndipo iyeyi ndi amene angasokoneze ndi kuwononga upo wa anthu amene akufuna kudzayendetsa nawo bomali koma kuseri. Amene mwangondipeza kumene pakati ndikupereka ripoti kuchokera pa 5 boma latsopano litasankhidwa koma ku midima, nawonso aku midimawa akhala akupanga project zawo mmene ayendetsere nawo bomali. Ndi ine sindili mbali ya pulani ya president osankhidwa mmene akonzere nduna zake mmene ayendetsere boma ayi, koma boma limene lidayamba kusankha pa 5 chisankho chisadachitike. Kodi akonza zotani pansipa? Ineyo ndikudzutsa Anyamata 12, fuko la Israeli liyimirire, ophunzira 12 ayimirire, tigwire ngodya zinayi za dziko ndi pemphero. Tisamangoti kupempherera koma chachikhumi, tisamangoti kupempherera koma zopereka, kupempherera zinthu zina zimene zili zongosangalatsa moyo wathu wa ife.
tiyeni tsopano titukule maso tidziwe kuti choyipa cha uzimu chija chinanenedwa m'buku la Efeso chapter number 6 chidzigwira ntchito bwanji. Mizimu imene yakalonga amene wanasankha boma ilili ku LCD akufuna chani ku dziko limeneli. Mmene mutu m'magazimu tiyembekezere kuphedwa komwe kuja kusada mitundu. Nkhani zovuta kulongosola kwake. Tiyembekezere imfa koma zosakhala zabwino, koma zingathe kuthetsedwa imfa zimenezi kudzera mpemphero. Tingaphwasule mapulani amenewa kudzera mpemphero. Ndibwereze pano kuti tiyeni tisamalire kwambiri mayendedwe am'magulu maliro oti tikayika kumudzi tizikhala titaganiza bwino kwambiri. Osangoti bola kampani yapereka lole, kampani yapereka galimoto, ni wakwithu akagone kumene kunagona adada tikasunge pakwathu. Ayi ndithu, pamene mukuganiza zokasungiza mitembo yokuferani m'matawuni m'midzi ya kwanu, musamayiwalekonso chimene ndikulankhula inechi. Ndi bwino kuyika pomwepo waka nkuyika pompo wakufa wafa, ndipo kwawo kwa munthu wakufa ndi kunthaka, nthaka ndi imodzi. Tiyeni tichepetse mchaka chimenechi m'boma limeneli kukonda kunyamula maliro kukayika m'makwathu. Tsopano abale adakhala paliponse, tili ndi abungwe, tili ndi achewa, ali ndi gulu lawo la achewa m'matawunimu. Amanena zomba, gulu la zomba. Timamva dowa, gulu la dowa. Chilazulu, gulupu la chilazulu. Tikumaona lero anthu aboma limodzi akupanga magulu m'matawunimu, kupanga midzi ya mtawuni, kuti pakamwalira munthu wakuchilazulu, achilazulu onse adera limeneli akumabwera kuzathandiza kulira munthu maliro. Monga ike mafumu amuno mabuloko lida sakukaniza manda, tikhoza kuyika konkuno kupewa izizi. Ana athu kwalola kuyenda maulendo atali koma m'magulu tisamale kwambiri. Tiyeni ifenso tichenjere kwambiri ndi miyambo yolekanalekana zizangala za kunyanja, leke ovu chakuti ya azimayi na azibambo, apa tikupita ku Mother's Day. Nkhani zonsezi tichite mosamalira kwambiri, chifukwa anyamatawa abwera kuzachita launch m'misewu. Monga ndanenera kuti pakadali panopa akuchita testing msewu wa mphepete mwa nyanja kuchoka pa Liwonde kukafika pa Monkey Bay. Pamenepa pakutha anthu galimoto zikugwa kwa mawamba. Funsani apolisi akuvomerani, nkhani ndi unena ine ili ndi umboni. Choncho ana Mulungu, ine brother Twaibu Ahmadu Hamidi Ali, mpaka siku limenelo Mulungu akudalitse.